Lala 77. Miishɛjemɔ yɛ jaramɔ be mli. Asaf lala ko ni atswa yɛ Jedutun gbɛjianɔtoo naa lɛ. Mibolɔɔ waa mitsɛɔ Nyɔŋmɔ, mitsɛɔ Nyɔŋmɔ waa akɛ ebo mi toi. Mihaomɔ gbi nɔ lɛ, mitaoɔ Nuŋtsɔ lɛ sɛɛgbɛ. Nyɔɔŋ fɛɛ lɛ, miholeɔ miniji anɔ yɛ sɔlemɔ mli, ni etɔɔɔ mi. Misusuma ekpɛlɛɛɛ miishɛjemɔ. Kɛji misusu Nyɔŋmɔ he lɛ, midɔmɔɔ ŋtsɔi, ni kɛji mishwie miyiŋ lɛ, mimumɔ tɔɔ biti. Okɔ wɔ yɛ mihiŋmɛi mli, haomɔ sɔŋŋ hewɔ lɛ, minyɛɛɛ mawie. Mijwɛŋɔ blema gbii lɛ ahe, ni mikaiɔ teteete afii lɛ hu. Mitaoɔ mitsuiŋ nyɔɔŋ fɛɛ, mishwieɔ miyiŋ, ni mikpaa mimli. Aso Nuŋtsɔ lɛ kpoɔ mɔ kɛyaa naanɔ, ni enaŋ mɔbɔ dɔŋŋ lo? Aso esuɔmɔ ni tsakeee lɛ sɛɛ efo kwraa kɛmiiya naanɔ lo? Aso eshiwoi lɛ hu asɛɛ efo kɛmiiya naanɔ lo? Aso Nyɔŋmɔ hiɛ ekpa edromɔ lɛ nɔ lo? Aso emlifu eha ekpa mɔ mɔbɔnalɛ lo? Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, midɔlɛ sane ji akɛ, ŋwɛi flooflonyo lɛ hewalɛ lɛ etsake. Mibakai Yehowa nitsumɔi lɛ. Hɛɛ, mibakai oblema naakpɛɛ nitsumɔi lɛ. Majwɛŋ onitsumɔi lɛ fɛɛ ahe, masusu onitsumɔi wuji lɛ ahe. Ao Naa Nyɔŋmɔ, ogbɛ lɛ he tse krɔŋkrɔŋ. Mɛɛ nyɔŋmɔ ko je agbo tamɔ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ? Bo ji Naa Nyɔŋmɔ ni tsuɔ naakpɛɛ nii, bo mɔ ni oha ana ohewalɛ yɛ majimaji lɛ ateŋ lɛ. Okpɔ owebii ni ji Yakob shwiei kɛ Yosef shwiei lɛ yɛ ohewalɛ lɛ naa. Ao Naa Nyɔŋmɔ, be ni nu lɛ na bo, hɛɛ, be ni nu lɛ na bo, eshe gbeyei, ni bu kwɔŋkwɔŋ lɛ kpokpo kɛtee eshishi tɔɔ. Atatui lɛ nɛ nu shwie shi, ni ŋwɛi shimɔ, ni srawai gbala yɛ he fɛɛ he. Oŋwɛi shiimɔ lɛ gbɛɛ kɛnyiɛ lasuogbele mli kɛho, ni osrawai kpɛlɛ ni je lɛ mli tse, ni shikpɔŋ lɛ kpokpo ni ehoso. Ofo ŋshɔ kwɔŋkwɔŋ lɛ, onyiɛ kɛtsɔ ŋshɔkei lɛ amli, shi anaaa onanemamɔ hei. Otsɔ Mose kɛ Aaron nɔ, okpala omaŋbii lɛ tamɔ akpalaa tooku. Haleluya. Lala 78. Nyɔŋmɔ kɛ ewebii lɛ. Asaf lala ko. Ao mimaŋ, nyɛboa mitsɔɔmɔi lɛ atoi. Nyɛfea toi nyɛhaa midaaŋ wiemɔi lɛ. Magbele minaa mawie yɛ abɛbuaiaŋ. Magbala blema teemɔŋ saji amli. Nii ni wɔnu, ni wɔle, ni wɔtsɛmɛi lɛ gba wɔ lɛ, wɔshiu amɛbii lɛ saji lɛ eko eko nɔ. Shi wɔɔgba yinɔbii ni baa lɛ Yehowa anunyam nitsumɔi lɛ kɛ ehewalɛ lɛ kɛ naakpɛɛ nii ni efee lɛ fɛɛ. Ewo mlai eha Yakob shwiei kɛ akpɔi eha Israelbii. Ewo amɛtsɛmɛi lɛ kita akɛ amɛtsɔɔ amɛbii mlai nɛɛ, bɔ ni afee ni nyɛbii ni baaba lɛ ana ale nii nɛɛ, bii ni anako afɔ tete, koni amɛ hu amɛtsɔɔ amɛbii. Ewo mlai nɛɛ bɔ ni afee ni amɛkɛ amɛhiɛ afɔ Nyɔŋmɔ nɔ, koni amɛhiɛ akakpa Nyɔŋmɔ nitsumɔi lɛ anɔ, shi amɛye ekitai lɛ anɔ, koni amɛkatamɔ amɛtsɛmɛi kanii kajelɔi kɛ yinɔbii atuatselɔi lɛ, yinɔbii ni amɛhemɔkɛyeli yɛ Nyɔŋmɔ mli fiii shi kpɛŋŋ, ni amɛyeee Nyɔŋmɔ anɔkwa yɛ mumɔŋ lɛ. Tawuu gbi lɛ, Efraimbii ni emia kɛ gãi lɛ jo foi. Amɛyeee Nyɔŋmɔ kpãŋmɔ lɛ nɔ, ni amɛkpɛlɛɛɛ akɛ amɛaaba amɛjeŋ yɛ emla lɛ naa. Amɛhiɛ kpa nɔ ni etsu kɛ naakpɛɛ nii ni efee etsɔɔ amɛ lɛ nɔ. Efee naakpɛɛ nii yɛ amɛtsɛmɛi lɛ ahiɛ, yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, yɛ Zoan ŋa lɛ nɔ. Egba ŋshɔ lɛ ni eha amɛtsɔ mli kɛho, ni eha ŋshɔ lɛ tsɔ tamɔ gbogbo ni ma shi. Shwane lɛ ekɛ atatu tsɔɔ amɛ gbɛ, ni nyɔɔŋ fɛɛ lɛ ekɛ la gboŋaa tsɔɔ amɛ gbɛ. Eha tɛsaai amli gbalagbalai yɛ shia ŋa lɛ nɔ, ni eha amɛ nu babaoo ni jɛ shikpɔŋ kwɔŋkwɔŋ lɛŋ amɛnu. Eha nuhiŋmɛi tsɛ kɛjɛ tɛsaa lɛŋ, ni eha nu ko tamɔ faa, shi amɛkã he amɛfee esha amɛshi Nyɔŋmɔ. Ni amɛtse ŋwɛi flooflonyo lɛ hiɛ atua yɛ shia ŋa lɛ nɔ. Amɛka Nyɔŋmɔ yɛ amɛtsuiaŋ kɛ niyenii ni baa amɛtsine ni amɛbi lɛ. Amɛwie amɛshi Nyɔŋmɔ amɛkɛɛ: Ani Nyɔŋmɔ aaanyɛ aŋmɛ okplɔ yɛ ŋa nɛɛ nɔ lo? Etswa tɛsaa lɛ nɔ, ni nu hiŋmɛi tsɛ kɛjɛ mli, ni eyi kɛteke nɔ, etsɔ faa tete. Ani eeenyɛ niyenii hu edro, aloo eha emaŋ lɛ loo lo? No hewɔ lɛ, beni Yehowa nu lɛ, emli fu naakpa, eje la ewo Israel he, emli fu te shi ewo Israel naakpa, ejaakɛ amɛheee Nyɔŋmɔ amɛyeee, ni amɛkɛ amɛhiɛ fɔ̃ɔɔ eyiwalaheremɔ hewalɛ lɛ nɔ. Kɛlɛ, efã ŋwɛi, ni egbele ŋwɛi agboi lɛ anaa, ni enɛ mana eshwie amɛnɔ, koni amɛye. Eha amɛ ŋwɛi ŋmaa lɛ eko. Gbɔmɔ adesa ye ŋwɛi bɔfoi aniyenii. Eha amɛ niyenii babaoo amɛye amɛtɔrɔ. Eha bokã kɔɔyɔɔ tswa yɛ ŋwɛi. Eha wuoyigbɛ kɔɔyɔɔ lɛ tswa yɛ ehewalɛ naa. Enɛ loo eshwie amɛnɔ tamɔ mlu. Enɛ loofɔji hu tamɔ ŋshɔnaa shia. Eha loofɔji lɛ shwie shi yɛ amɛshitoohe lɛ teŋ kɛbɔle amɛwɔɔhei lɛ. Amɛye ni amɛtɔrɔ kɛteke nɔ, ejaakɛ eha amɛ nɔ ni baa amɛtsine lɛ. Shi amɛtsinebaa-nii lɛ nako eje amɛtsine. Amɛmiiye nii lɛ lolo. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ mlifu lɛ te shi wo amɛ, ni egbe amɛteŋ oblahii lɛ, ni ji Israel oblahii kakalɔi lɛ. Enɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, amɛkã he amɛfee esha. Enaakpɛɛ nii lɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, amɛheee lɛ amɛyeee. No hewɔ lɛ, eha amɛwala sɛɛ fo tamɔ kɔɔyɔɔ. Amɛfii lɛ yi obɔ kɛ haomɔ. Kɛ egbe amɛteŋ mɛi komɛi lɛ, fabii lɛ taoɔ esɛɛgbɛ. Amɛshwaa amɛhe, ni amɛtaoɔ Nyɔŋmɔ sɛɛgbɛ kɛ hiɛdɔɔ. Amɛkaiɔ akɛ Nyɔŋmɔ ji amɛbobaahe, ni Nyɔŋmɔ, ŋwɛi flooflonyo lɛ ji amɛkpɔlɔ. Shi amɛhɔlɔ lɛ kɛ amɛdaaŋ wiemɔi, ni amɛmale amɛtsɔɔ lɛ. Amɛnyɛɛɛ amɛfi shi kɛye lɛ anɔkwa, amɛyeee ekɛ amɛteŋ kpaŋmɔ lɛ mli anɔkwa. Shi lɛ lɛ, akɛni mlitsɔlɔ ji lɛ hewɔ lɛ, ekɛ amɛnɔsha lɛ fa amɛ, ni ekpataaa amɛhiɛ. Bei pii lɛ, emiɔ ŋɔɔ, ni ehaaa emli awo la kɛteke nɔ. Ekai akɛ adesai kɛkɛ ji amɛ, kɔɔyɔɔ ni hoɔ eyaa, ni ekuuu esɛɛ ebaaa dɔŋŋ. Kwɛ shi abɔ ni amɛtse ehiɛ atua yɛ ŋa lɛ nɔ, ni amɛfee lɛ nidɔɔnii yɛ shia ŋa lɛŋ. Amɛka Nyɔŋmɔ nɔtoonɔtoo, ni amɛwo Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ mli la. Amɛhiɛ kpa ehewalɛ lɛ kɛ gbi ni ekpɔ amɛ yɛ henyɛlɔ lɛ dɛŋ lɛ nɔ. Amɛhiɛ kpa ekadii lɛ ni efee yɛ Ijipt, kɛ enaakpɛɛ nibii lɛ yɛ Zoan ŋa lɛ nɔ lɛ anɔ. Eha amɛfai lɛ tsɔmɔ la, ni no hewɔ lɛ amɛnyɛɛɛ fai lɛ amli nu amɛnu. Eha ofɔii bashwie amɛnɔ, ni amɛye amɛ, ni eha kɔkɔdenei hu kpata amɛhiɛ. Eha gɔgɔmii ye amɛŋmɔshinii, ni baalabii kpata amɛnitsumɔnii ahiɛ. Ekɛ nyɔŋmɔtɛi bibii kpata amɛwaintsei lɛ ahiɛ, ni ekɛ nyɔŋmɔtɛi wuji gbe amɛsikamɔɔ tsei lɛ. Ekpata amɛtsinai lɛ ahiɛ kɛ nyɔŋmɔtɛi, ni ekpata amɛtoi ahiɛ kɛ srawai. Eha emlifu ni naa wa lɛ kɛ egrimɔ kɛ emlila lɛ kɛ hejaramɔ ba amɛnɔ. Eha bɔfoi fɔji asafo bakpata amɛhiɛ. Ekɔɔɔ efiliii kwraa, ni ekɛ mɔ ko mɔ ko he ekeee lɛ. Shi ejɔɔ amɛnɔ eha gbele hela. Egbe Ijiptbii akromɔbii fɛɛ, Ham shwiei akromɔbii lɛ fɛɛ hu lɛ. Ejie emaŋbii lɛ kɛje kpo tamɔ tooi, ni ekpala amɛ kɛnyiɛ shia ŋa lɛ nɔ tamɔ tooku. Ekpala amɛ shweshweeshwe bɔ ni amɛsheee gbeyei. Shi eshɔ lɛ gbe amɛhenyɛlɔi lɛ, ni ekɛ amɛ ba gɔŋ krɔŋkrɔŋ nɛɛ nɔ, gɔŋ ni ekɛ ehewalɛ shɔ lɛ he. Eshwie majimaji lɛ yɛ amɛhiɛ, ni eja shikpɔŋ lɛ eha amɛ akɛ amɛgbɛfaŋ nii, ni eha Israel akutsei lɛ hi nɔ akɛ amɛshi lɛ he. Kɛlɛ, amɛka Nyɔŋmɔ, Mɛi Flooflonyo lɛ, ni amɛtse ehiɛ atua, ni amɛyeee ekitai lɛ anɔ. Amɛgba afã, ni amɛyeee anɔkwa, tamɔ bɔ ni amɛtsɛmɛi lɛ fee lɛ nɔŋŋ. Amɛtsɔ tamɔ gãi ni ekɔdɔ. Amɛkɛ hei grɔŋŋ lɛ wo emli la, ni amɛkɛ amɛmãgãi lɛ ha eye awuŋã. Nyɔŋmɔ mli wo la be ni ena amãgãi lɛ, no hewɔ lɛ ekwa Israel kwraakwraa. Ekwa eshihilɛhe ni yɔɔ Shilo lɛ, ni ji buu mli ni ehi yɛ gbɔmɛi ateŋ lɛ. Eŋmɛ gbɛ ni henyɛlɔi shɔ̃ kpãŋmɔ adeka lɛ, enunyam kɛ ehewalɛ lɛ he okadi lɛ kɛtee. Emli wo lɛ diɛŋtsɛ emɛi lɛ la, ni eha amɛgboi yɛ klante naa. La kpata oblahii lɛ ahiɛ, ni oblayei lɛ alaaa yookpeemɔ lala ko ahaaa amɛ. Amɛsɔfoi nyɔnyɔɔ yɛ klante naa, ni amɛkulafoi lɛ wooo yara amɛfooo amɛ. Kɛkɛ ni Nuŋtsɔ lɛ te shi tamɔ mɔ ko ni jɛ wɔ mli. Ookɛ kakalɔ ni dãa eba ehiɛ. Eshwie ehenyɛlɔi lɛ, ewo amɛnaanɔ egbele. Shi egbɛ Yosef shwiei lɛ eshwã, ni eŋɔɔɔ Efraim akutso lɛ hu. Shi moŋ eŋɔ Yuda akutso lɛ, Zion gbɔŋ lɛ ni esumɔɔ lɛ. Ehe krɔŋkrɔŋ lɛ yɛ jɛi tamɔ shihilɛhe ni yɔɔ ŋwɛi amli ŋwɛi lɛ. Eto lɛ ema shi shiŋŋ tamɔ ebɔ je lɛ diɛŋtsɛ lɛ. Ehala etsulɔ David, eŋɔ lɛ kɛjɛ ŋa lɛ nɔ. Ekpala lɛ kɛjɛ tooi yei ni haa fufɔ lɛ asɛɛ, koni ebakpala emaŋ Israelbii, Israelbii ni ji egbɛfaŋnɔ lɛ. David jie etsuiŋ fɛɛ kɛlɛ amɛ, ni ekɛ ŋaa kpakpa kpala amɛ. Hallelujah.